Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie uczestników kolejnego już konkursu recytatorskiego Poezji Polskiej. Konkursu, który gromadzi nas tu w Strzelnie, bądź w Zejszczewie, jako miłośników poezji, jako miłośników słowa, pięknego słowa. Tej umiejętności także właściwego, pięknego przedstawienia cudzych myśli. Ale dzisiaj myślę, że skupimy się na tej istocie, która jest związana z tymi wierszami, z tą poezją, którą przygotowaliście. Za każdym z tych słów, pięknych słów, mieści się myśl. I ta myśl dla nas, myślę, że będzie przesłaniem. Bardzo serdecznie witam nauczycieli, witam opiekunów, rodziców, jeżeli są tutaj wśród nas. Witam znakomite nasze jury. A skoro mowa o jury, to zabrakło w tym gronie pani Anny Rigar Zazuli. Odeszła. Pozostała po niej pamięć. Pamięć osobowości wyjątkowej, niezwykle interesującej i pod względem twórczym, i pod względem merytorycznym, znajomości piękna języka polskiego. Panią Annę miałem tą okazję poznać dużo, dużo wcześniej, niż zaczęła jurorować w naszych konkursach w Ośrodku Kultury, Sportu i Turystyki. Była osobą niezwykle pragmatyczną i konkretną. Z jednej strony lubiana przez uczniów, przez nauczycieli oczywiście koleżeńsko, tak, przez uczniów różnie przyjmowana, ponieważ była niezwykle wymagająca. Ale wtedy, kiedy przychodziło do tej konfrontacji ostatecznej, kiedy przychodził egzamin, kiedy przychodziła ta sytuacja weryfikacji wiedzy, to była niezastąpiona. Była wspaniałą kobietą i niech taką pozostanie w naszej pamięci. Kobietą, jurorem. I może czcząc jej pamięć, powstańmy i tą chwilą ciszy oddajmy jej pamięci to, co jest w naszych duszach ważne. Dziękuję bardzo. Myślę, że tyle wstępu wystarczy. Kolejny konkurs recytatorski Poezji Polskiej Strzelno 2015. Uważam za otwarty. Bardzo panu dyrektorowi za oficjalne otwarcie naszego dzisiejszego spotkania. Kolejnego konkursu recytatorskiego Poezji Polskiej, który ma bogatą tradycję na naszym terenie. Jak zawsze są to kwalifikacje w czterech różnych kategoriach, trzech jeżeli chodzi o wiek oraz poezja śpiewana, a jeżeli chodzi o wiek, to będziemy tutaj, eliminacje będą przebiegały w kategorii klas 1-3. Grupę będą oceniać Państwo, Pani Elżbieta Derc oraz Pan Józef Rosz. 4-6. Tutaj zadeklarował udział 28 uczestników. Gimnazjalna grupa 8 oraz poezja śpiewana. Dwoje uczestniczyć będzie pani Beata Dąbrowska oraz pan Jerzy Łyski. Konstanty Hildefon Skałczyński, Zaczarowana dorożka. Allegro cantabile. Grzywa mu się i ogon bielu, wiatr dmuchał krzywe i biały welon. Do ślubu w dryndzie jedzie dziewczyna, a przy dziewczynie siedzi marynarz. Marynarz łajdak zdradził dziewczynę, myślał, na morze sobie popłynę, lecz go wieloryb zjadł na głębinie. Ona umarła potem z miłości, z owej tęsknoty i samotności. Ale że miłość to wielka siła, miłość po śmierci ich połączyła. Teraz dorożką zaczarowaną
Jedzie pan młody z tą młodą panną. Za miasto gdzieś stara kaplica. I tam, jak w ślicznej starej piosence, wiąże im tułą stęsknione ręce. Ksiądz, co podobny jest do księżyca. Noc szumi, grucha kochany z kochany. Ale niestety, co rano, przez barokową bramę, pełną sznerków i wzorów, wszystko znika na amen. In secula seculorum. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Czesław Miłosz, Furtka. Potem no chmiel gęste oblepi, ale tymczasem jest tego koloru, co liście linii wodnych na głębinie zrywane w świetle pięknego wieczoru. Sztachety z wierzchu malowane białe, białe i ostre, zawsze jak pomyki. Dziwne, że ptakom to nie przeszkadzało. Raz nawet usiadł na nich kołą dziki. Klamka jest drzewa, gładka tak jak bywa, drzewo wytarte ujmowaniem ręką. Pod klamkę lubi skradać się pokrzywa, a żółty jaśmin jest tu lata ręką. Kamila Lewandowska, Kurzystrzeń. Dwa wiatry. Jeden wiatr polubił, drugi wiatr sadzi grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił, szeleścił dla. Jeden wiatr pędzi wiatr, fiknął kozła plaskiem stąd. Skoczył, zabiał, zaszybował, świdrą kurę zakołował i przewrócił się i wpadł na szumiący sen sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił drugi wiatr. Splunął śniegiem wiśnikę, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz nie po polu lata. Gonił obaj chmury ptaki, mknął, plątują się wiatraki, głupkowate mną śmigi, w prawo, w lewo świst podrygi. Dłopucami lesił, łobuzują pali licho, a w sadzie cicho się. Biał zaprezentuje nam poezję Lusi Ogińskiej Gąsienica oraz fragment prozy Marii Łastowieckiej o Ani Wojtku Kocie i rysowanie na płocie. Bardzo proszę. Gąsienica i żuk. Gąsienica mała rzecze. Witaj słonko, witaj świecie. Tyś tak piękny jest na wiosnę. W tobie wszystko jest radosne. Kwiatki oczy przecierają, ptaszki ślicznie ci śpiewają. Wszyscy, wszyscy cię kochają. Witaj świecie, świecie witaj. Tak wyznała gąsienica. Żuk rzekł, tocząc gnoju kulę. Głupie to jest i w ogóle. Kwiatki, ptaszki wciąż wylicza. Głupia, głupia gąsienica. Ona sama przecież brzydka. Gruba w talii, gruba w łydka, obła i zielona cała. Ha, świat piękny, powiedziała. Świat jest ciężki i w ogóle przypomina moją kulę. Gąsienica nasza mała słów gnojarka nie słuchała. Życie piękne jest i tyle, jak pierwiosnek, jak motylek. I zasnęła na chwil kilka, by zamienić się w motylka. Wyleciała ponad chmury, ponad grudy ziemi burej. Gąsienicą być przestała, bo wciąż w sercu radość miała. A żuk ględzi, tocząc kulę. Głupie to jest i w ogóle. Wybór mamy w naszym życiu. Żukiem być, czy gąsienicą? Brudne chmury widzieć świata, czy też ponad chmury wzlatać? Maria Łastowiecka o Ali Wojtku Kocie i rysowaniu na płocie. Był sobie płot. Po jednej stronie płotu stał dom, w którym mieszkała Ala. A po drugiej stronie płotu stał drugi dom, w którym mieszkał Wojtek. Ala z Wojtkiem zawsze grzecznie się razem bawili. Aż tu nagle wczoraj ni z tego, ni z owego okropnie się pokłócili. Zabieram swoje lalki i gałganki, idę na swoje podwórko, powiedziała Ala. A idź, idź,
krzyknął Wojtek. Wcale nie potrzebuję bawić się z tobą. Poza tym masz na nosie pięgi. Tak? A ty jesteś rozczochrany. Tak? A ty jesteś obrażalska. Tak? A ty jesteś złośnik. Tak? To ja ciebie narysuję, żebyś wiedziała, jak wyglądasz. Wojtek złapał kredę i narysował na płocie dziewczynkę. Miała nogi chude jak patyki, a na buzi małe piegi. Całą kredę zużył na wymalowanie tych piegów. Ledwie został okruszek na podpis "To jest Ala". Rysunek był bardzo koślawy, a podpis jeszcze bardziej. Taki jesteś? Zawołała. To teraz ja narysuję ciebie. Złapała drugi kawałek kredy i narysowała na płocie chłopca. Włosy sterczały mu na wszystkie strony. Jedna skarpetka była podciągnięta, a druga opuszczona. W ogóle rysunek był brzydki i wcale do Wojtka niepodobny. Ale Ala podpisała, to jest Wojtek. Rzuciła kredę pod płot i poszła do domu. Wojtek też poszedł do domu. Kot zeskoczył z płotu i przyjrzał się rysunkom. Nie jest tak źle, powiedział. Tylko trzeba tu i ówdzie trochę poprawić. Złapał kawałek kredy pozostawionej pod płotem przez Alę i zabrał się do roboty. Dziewczynce domalował uśmiechniętą buzię, a chłopcu pięknie uczesaną czuprynkę. A obojgu dorysował nogi i to ładne, proste, a nie żadne chude patyki. A że zostało mu jeszcze trochę kredy, dopisał pod spodem. To jest Ala, to jest Wojtek. Zawsze grzecznie się bawimy. Wanda Chodomska, twój dom jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Józef Ratajczak przed nosem. Uprasza się zegar o ciszę. Niech noc gwiazdy pogasi. A pająk, co nić wszędzie ślicznie, niech stanie w pół drogi i zaśnie. Zaleca się muchą na palcach chodzić. Skrzydełkiem nie bzykać. Niech kurz nie tańczy już walca. I w drzewach niech ścichnie muzyka, bo sen boi się gwaru. Nie wyjdzie wtedy ze szpary. Posiedzi w podłodze, płocie, ścianie, albo przez całe noce będzie się wiercić na posłaniu. Ilona Majszek. Beato Sabat, dzieciom z domu małego dziecka. Maleńkie sny, uporządkowane, szeregi białych łóżeczek, wielkimi oczami wpatrują się w noc. Maleńkie sny, niekochane, starannie zbierają okruchy po rozrzucaniu głosu, kalecząc się ich chłód. Maleńkie sny, odrzucone, którym do serca dalej niż do gwiazd, oparcie tulą się do bezradnych oddechów na szybie. Maleńkie sny, niepotrzebne nikomu, tak bardzo pragną tego, co odebrano mu na zawsze. Domu uśmiechniętego dzieciństwa. Danuta Gelnerowa, jesień fryzjera. Przyszła jesień do fryzjera, proszę mną się zająć teraz. Lato miało włosy złote, ja na rudę mam ochotę. No bo niech pan spojrzy sam, rudo tu i rudo tam.
Mówi fryzjer. Rzeczywiście, dookoła rude liście. Ruda trawa, rude krzaki, chyba umny kolor taki. Szczotka grzebień farby wura, już gotowa jest fryzura. Woła jesień w samą porę, płacę panu muchomorem. Przedstawicielka Połuchowa, Hanna Klaus, zaprezentuje nam wiersz Ludwika Jerzego Kerna Szkoda oraz księdza Jana Tadeuszkiego Lekarstwo dla złośnicy. Lekarstwo dla złośnicy. Złośnico, ulecz sama siebie. Zaraz opowiem, jak pewna straszna złośnica sama siebie wyleczyła ze złości. Ktoś jej doradził, żeby spojrzała do lusterka, ile razy wybuchnie gniewem. Pewnego dnia wpadła w okropną złość, bo nie stało się tak, jak chciała. Przyjrzyj się w lusterku, powiedziano jej. Spojrzała do lusterka i zobaczyła. Brwi jak wrona rozłoszczona. Nos się skręcił w inną stronę. Patrzy, co to za poczwara? Czy to ja, czy małpa stara? Przestała się złościć, kiedy zobaczyła, że złość piękności szkodzi. Jaki brzydki jest ten, kto się złości. Zapamiętaj sobie jeszcze taki wiersz. Mówi potwór do potwora. Gdy się złościsz, mój potworze, spojrzyj w lustro, to pomoże. Tylko tak się, mój potworze, całkiem zmienić potwór może. Ludwik Jerzy Kern, Szkoda. Kiedy choinka, leśna dama, włoży już swoje stroje, a w kuchni ciasto piecze mama, aż pachnie na pokoje. Wszystkich ogarnia podniecenie, nas i sąsiadów z bloku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. Śnieg za oknami leży wszędzie, wielki, puszysty orzeł. W domu się robi jak w kolędzie, że lepiej być nie może. Z daleka słychać dzwonu brzmienie, płynące z głębi mroku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. A pod choinką dobry święty, co ma brodzisko mleczne, podarki składa i prezenty dla dzieci tych, co grzecznie. Dzieci radują się szalenie wśród pisków i podskoków. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. A kiedy w końcu mama prosi do stołu, bo nakryte, to jakby anioł się unosił nad nami pod sufitem. Za gardło chwyta nas wzruszenie i łezkę mamy w oku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. Klaudia. Wartafura, życie to nie teatr. Życie to jest teatr, jakoś ciągle opowiadasz. Maski coraz inne, coraz mylne się zakłada. Wszystko to zabawa, wszystko to jest jedna gra. Przy otwartych i zamkniętych drzwiach. To jest gra. Życie to nie teatr, ja ci na to odpowiadam. Życie to nie tylko kolorowa maskarada. Życie jest straszniejsze i piękniejsze jeszcze jest. Wszystko przy niej blednie. Blednie nawet sama śmierć. Ty i ja, teatr to są dwa. Ty i ja. Ty prawdziwej nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wnosisz brwi. Nawet kiedy źle ci jest, to nie jest źle, bo ty grasz. Ja duszę na ramieniu wiecznie mam. Cały jestem zbudowany z ram. Lecz kaleką nie ja jestem, tylko ty. Dzisiaj bankiet u artystów. Ty się tam wybierasz. Gości będzie dużo. Niedostępna tyraliera. Flirt i alkohole. Może tańce będą też?
Drzwi otwarte, zamknął potem się. No i cześć. Wpadnę tam na chwilę, zanim spuchnie atmosfera. Wódki dwie wypiję, potem cicho się pozbieram. Wyjdę na ulicę, przy fontannie z moczołem. Wyjdę na przestworza, przecudowne stworze wiesz. Ty i ja, teatry to są dwa. Ty i ja. Ty prawdziwy nie obronisz łzy. Ty najwyżej w górę wniesiesz drugi. I niezaraźliwy wcale jest twój śmiech, bo ty grasz. Ja duszę na ramieniu wiecznego. Cały jestem zbudowany z ran. Lecz gdy się śmieje, to w krąg się śmieje świat. Ewa Szelburg, Zarębina, Kot w butach, fragment. Całe dzianki i noce, młyn nad rzeką terkoce. Woda koło obraca, bez przystanku wbrew wraca. Młynarzowi w jego pracy pomagają dzieci. Syn najstarszy, ten syn średni i najmłodszy, trzeci. Dobrze było żyć we młynie z turkoczącym kołem. Dobrze było we dnie, w nocy, tak pracować z połem. Ale oto się zdarzyło, co się nieraz zdarza. Przyszła śmierć, aby zabrać z sobą starego młynarza. Rzeczę starsze. Ja zabiorę młyn, łąkę i pole. Rzeczę średni. Wezmę złoto i futra sobole. A potem do najmłodszego rzekł. Drogi bracie, toć sam widzisz, że nie stało już majątku dla cię. Ot jest stary kot ojcowy, który już nie może łowić myszy ani szczurów w młynie i w komorze. Nic nam po nim. Ty weź Jaśku tego darmo zjada. I zaśmiali się źli bracia. A Jaś tak powiedział. Niżli ziemię, niżli stroje, niżeli dwór złota. Lepiej dostać przyjaciela, choćby tylko kota. Więc powiedzmy. Lecz kot bury, posłuchajcie, nie był zwykłym kotem. 10 lat go znali we wsi, nikt nie wiedział o tym, że ten kot był kotem z wargi. Mówił ludzką mową. Więc do Jaśka kot bajkowy szepnął słowo w słowo. Nie zazdrościsz swoim braciom ojcowych dostatków. Jeno mnie, starego kota, wziąłeś na ostatku. Chcę się tobą opiekować, bo się chłopiec dobry. I ja od dziś dnia dla ciebie będę także szczodry. Od dziś słuchaj mnie we wszystkim, niech cię nic nie dziwi. A będziemy obaj, chłopcze, zobaczysz, szczęśliwi. Ile ścieżek przed deptami, ile deszczu, ile śniegu wiszących nad latarniami, ile listów, ile roztaw, ciężkich godzin miastem wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile przed ludzi nieustannie, wspólne zmartwień, wspólne dążeń, ile chlebów rozkrajonych, pocałunków, schodów, książek. Ile lat męstrów stworzeni, ile krzyków pojadamy, ile krzyków przy Beethovenie, przy Koreni, przy Skandalii. Twe oczy jak piękne świece, a w sercu źródło promienia, więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. Agnieszka Frączek, Dziennik Grzeczności. W pewnym miasteczku, daleko stąd, jest oprócz całkiem typowych świąt. Dnia Miesiąca i Święta Kotów. Jedno szczególne, wręcz wyjątkowe. Malutkę zwołuje Dniem Niegrzeczności. Każdy tego święta zazdrości. Tego dnia wołuje, nikt nic nie musi. I każdy robi to, co go musi. Dzieci nie muszą szorować zębów, ani myć uszu 3 razy z rzędu. Wycierać butów w starą sobiankę. Mówić, że lubią ciuteczkę Hany. Nie muszą nawet starszym się kłaniać. I nikt niczego im nie zabrania. Więc zamiast mleka prosto trąbią kole z lodówki. Mogą się gadać, chodzić bez czapki, pociągać nosem, deptać rabatki i karmić kundle swoim śniadaniem. W gościach natychmiast brudzą ubrania. Te ręce trzymają w kieszeniach swoje. Chodzą do tyłu, bo tak jest moje. W
wciąż bałaganią, nieścielą burzę i na wyścigi skaczą w kałuży. A mają przy tym morze radości. Kiedy wypada dzień niegrzeczności? Lutym kolejny, a tak dokładnie do 30. Barbara Włoszy Połczynić. Juliusz Słowacki z pamiętnika Zosia Zofii Bobrówny. Niechaj mię Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi. Każda jej gwiazdka piosenkę zanurci. Nim kwiat przekwitnie, nim gwiazdeczka zleci, słuchaj, bo to są najlepsi poeci. Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone, będą ci całe poemata składać. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłam gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś, jak Zośka, dzieciną. Dziś daleko pojechałam w gości i dalej mnie los nieszczęśliwy goli. Przywieź mi, Zośko, od tych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woli, bo mi zaprawdę odłodnieć potrzeba. Wróć mi więc z kraju, taką, jakby z nieba. Karol Wojtyła, Magnifikat. Uwielbiaj, duszo moja, imię Pana Twego, ojca wielkiej poezji, tak bardzo dobrego. On młodość mą rytmem cudownym obwarował, on pieśń mą na dębowym kowadle ukował. Rozebrzmij, duszo moja, sławą Pana Twego, sprawcy wiedzy anielskiej, sprawcy łaskawego. Oto wypełniam kielich winogradu przy uczcie swej niebiańskiej rozmodlony sługa, wdzięcznością, żeś mi młodość dziwnie rozanieli, żeś z lipowego pniaka kształt jędrny wystrugał. Słowiańska księgo tęsknot, u kresu się rozdzwon, jak chór z matek wstalnych wiosenna muzyka. Pieśnią świętą, dziewiczą, poezją pokłonu i hymnem człowieczeństwa, Boży Magnifikat. Czyta grzebień ogłoszenie, chore zęby w zdrowe zmienię. Czy się kacze, czy trzonowe, zaraz zmienię wiru na nowe. Podpisane jest dentysta, to jest sprawa oczywista, że od zębów jest dentysta. Spojrzał grzebień do lusterka, tu ubytek, tam usterka. Do lekarza ruszyć muszę, bo do jutra się wygruszę. Zęby pastą wyszorował, szczotkę do kieszeni schował. Poszedł szybko do dentysty, wymuskany, piękny, czysty. Stomatolog patrzy blady, wiertło chowa do szuflady. Oj, grzebieniu, straszna bieda, tobą mu się czesać nie da. Zębów pięć masz zwichrowanych, 18 wyłamanych. Trudne będą me starania, jesteś taki z zaniedbania. Jeśli zębów masz tak wiele, myj je co dzień, nie w niedzielę. Będą wtedy zawsze zdrowe, do czesania głów gotowe. Jan Brzechwa, rozmawiała gęś z prosieńciem. Rozmawiała gęś z prosieńciem. Bardzo głośno i z przejęciem. Smutno samej żyć na świecie. A po drugie i po trzecie, jeśli cenisz wdzięki gęsie, jak najprędzej ze mną żeń się. Prosię na to, miła gąsko, głowę nieco masz za wąską, trochę masz za długą szyję i zupełnie inny ryjek. Niechaj ciebie to nie rani, lecz jesteśmy niedobrani. Agień znowu. Cóż, mój drogi, popatrz, ty masz cztery nogi. Nie masz pierza, nie masz dzioba, ale mnie się to podoba. Prosiak skłonił się uprzejmie.
Inny tak się tym nie przejmie. A ja owszem, bo zauważ, że ja chodzę, a ty fruwasz. Jak dogonić zdołam ciebie, gdy szybować będziesz w niebie? Na to gęś odpowie znowu. Domowego jestem chowu. Fruwam raz na 6 miesięcy, żeby nie być nic więcej. Na to prosię znów odpowie. Muszę dbać o swoje zdrowie. Ty się kąpiesz nieustannie. Gdybyś chciała mieszkać w wannie. Ja zaś, jeśli chodzi o to, właśnie bardzo lubię błoto. Tutaj gęś już miała dosyć. Nie zamierzam ciebie prosić. I dodała z żalem w głosie. Teraz wiem, że jesteś w prosie. Pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w sponiach i w surdusie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka par z kasapie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chcę odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są, okazało się, że mam je na własnym nosie. Jacek cudny, zakochana parówka. Pyta tatę Asia mała, gdzie parówka się podziała? Co mi rano mama dała, żebym wcale nie zgłodniała? Nie ma w bucie, ni w kieszeni, Asia szuka, się nie leni. I szuflady puste całe. Nic parówki, nawet małej. Nagle Asia zapach czuje. To parówka, ktoś ją żuje. Mój serderku ukochany, chodź tu do mnie, swojej mamy. Lecz parówka niczym głucha. Małej Asi już nie słucha. Zakochała się orety w kimś, kto ceni jej zalety. Dla niej ważne, że bez mdłości Azor połknie ją w całości. Jak rzekła kokoszka smakoszka. Szła z targu kokoszka smakoszka. Spotkała ją pewna kumoszka. Co widzę? Wątróbka? Ozorek? Ja do ust tych rzeczy nie biorę. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. No co też? No co też pani się powiada? A taka na przykład rolada? Toż nie ma w niej nic oprócz sadła. Już ja bym rolady nie jadła. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Lub weźmy powiedzmy makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś tam flaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo jajek po prostu nie znoszę. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Julian Tuwim, Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę, ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy, Bambo łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada,
Napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopiec z tego murzynka. Szkoda, że Bambo, czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły. Perfa pomidor. Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze, oburzyło to fasolę, a ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze, groch zzieleniał aż ze złości, że też nie wstyd jest ważności. Jak pan może, panie pomidorze, rzepka także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze, rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze. Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki. Tadeusz Śliwiak, zakochana żaba. Zakochała się żaba w ogórku kiszonym. Ach, ożeń się ze mną, przecież nie masz żony. Ty jesteś zielony, ja też w tym kolorze. Ładna będzie z nas para, więc ożeń się, ożeń. Jeśli zechcesz, to będę mieszkać z tobą w słoju. A ogórek na to, zostaw mnie w spokoju. Nie pleć bredni, żabo. I skończ swe zaloty, nie chcę cię, bądź brzydka i czuć ciebie błotem. Na te słowa żaba jak nie zarechocze. Co? Ja jestem brzydka? Patrzcie go, wymoczek. Nikt na świecie nie widział. Daję na to słowo, aby żaba została panią ogórkową. Anna Kamieńska, plastelina. Od tego się historia zaczyna, że była sobie plastelina. A dalej, tak jak w bajce, są nóżki. Były sobie paluszki, paluszki. Szast, prast, fiki-miki. Zaczęły lepić zwierzątka i ludziki. A potem, już nie wiadomo z jakiej przyczyny, wszystko w domu było z plasteliny. Plasteliny, piec i podłoga, i suknia mamy, i od stołu noga. Z plasteliny kot ogon podwinął, i nos rzeźbiarza kichnął plasteliną. Malarz, chodził malarz od chaty do chaty, wszystkie szyby malował nam w kwiaty. Wszystkie okna malował srebrzyście, w białe kwiaty i prześliczne liście. A choć każdy z malarzem się spotkał, nikt go nie chciał zaprosić do środka. Nikt go nie chciał zaprosić do chaty. Nikt za pracę mu nie dał zapłaty. Dziękujemy. Juliusz Wasilewski. Przechodnie. Po wszystkich ulicach w mieście od rana chodzą przechodnie. Poprzednie dni świąteczne, pogodne i niepogodne. Wszędzie ich możesz zobaczyć. One nadają rytm miastu, aleją skwerą i placą, szerokim ulicą i ciaskiem. Aż w końcu zapada wieczór, przechodnie w domach znikają, latarnie smutnie więc świecą, pustka i szarość nastaje. Anna Rżysko-Jamrozik, bańki mydlane. Nudno w domu? Deszcz na dworze? Źle, że gorzej być nie może? Kiedy ci już wszystko zbrzydło i do płaczu masz powody, weź miseczkę, słomkę, mydło, wlej do miski trochę wody, mieszaj, aż się zrobi piana. Bardzo dobrze, bo tak właśnie, bańka będzie to omydlana. Będzie bawić się, nim zaśniesz, spójrz, tańczące bańki, bajki. Lecą, pędzą, aż po sznury. Kto zobaczy taką bańkę, już nie może być ponury, bo do wszystkich smutnych dzieci kolorowa bańka leci. Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie.
w prawym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, paska, sapie. Szuka w piecu i w kominie, myśli w dziurze i w piennie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Na tle set, do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Marek Bartkowi, czemu Rubel? Rubelku, czemu tak skaczesz? Czy ty nie umiesz inaczej? Umiem, skaczę z radości, bo dziś wybieram się w kości. Wczoraj też skakałeś z radości, że gości miałem. Przedwczoraj też byłeś radosny z powodu nadejścia wiosny. Cieszyłeś się w środku zimy, bo w zimie mam imieniny. Jesienią skakałeś jak zając, bo lubię, gdy liście spadają. Cieszyłeś się lato całe, bo w lecie wakacje miałem. Jak widać, raduje cię wszystko, bo ja jestem optymistą. Danuta Ludwiczak, zżarła żaba. Zżarła żaba pszczołem żywcem, chytrze żwało, no i cichcem. Co poknęłam znów? Żarówka, żeton, żerć, ostrą podkówkę, żużel, żysko, żwirkan ciasty, żar z ogniska, rzep kolczasty. Nie, to rząd tkwi w przełyku, żniwo mieszczać w jednym ryku. Żwawo żaba naszym skacze, z żerdzi wody, strzelu płacze, żeby w mętnej żądze żeru, jednego łyczka deseru, prawie życie w cenę stracić, tak warto się zatracić. Jan Brzechła, żuraw i ciapla. Przykro było żurawiowi, że sobotnie rybyłowi. Patrzy, szapla na wysypce, wdzięcznie z błota wodę chłapce. Rzeczy do niej zachwycone. Piękna czaplo, szukał żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, czy prędzej się pobierzmy. Czapla piórka swe poprawia i chce męża mieć żurawia. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie, czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba jestem za żurawia. Pomyślała, poczła, żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśne winę. Przyszłam spełnić twe życzenie, teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla, że tam panią pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli, co za żona? Chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę i wziął kalosze. I do czapli znowu pójdę. Czego pan tu mnie szuka? Chcę się żenić. Pan węża? Po co pan się na węża? Szkoda było pańskiej drogi. Drogi panie, lasko nogi. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli, szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośbę wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia. W piękne piórka się przedała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą. Jan Brzechwa, wiersz pod tytułem Psie Smugi. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodów. Drugi, że woda nie chce być sucha.
Trzeci, że mucha wleciała do ucha. A jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie wolno gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Agnieszka Frączek. Wiesz o ptaku dziwaku. Rozmawiałam wczoraj z ptakiem, z nadzwyczajnym prostdziwakiem. Ptak ten, zamiast boso hasać, lata w żółtych adidasach. Nosi szalik lub skarpety, jakby z innej był planety. Trzeba się ubierać po mnie, ćwierka i przymierza spodnie. Ptaszku, rzekłam, to Androny, chyba jesteś już zmęczony. Odpowiedział, ty masz rację, więc polecę na wakacje. Samolotem, w ptasiej klasie, pa, bo muszę być o czasie. Tu wiem dwa wiatry. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i szeleścił, dlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr, piknął kozła plackiem spadł. Skoczył za nią, zaszybował, świdrem w górę zakołował. I przewrócił się i wpadł na szumiący, senny sad. Dzieci chłódko i leciutko, liście pieścił i szeleścił, drugi wiatr. Sfrunął śniegiem z wiśni kwiat, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kabrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury ptaki, mkną, wplątują się w wiatraki. Głupkowate myślą śmigi, w prawo, lewo świst podrygi, dwą płucami ile sił, łobuzują palie licho, a w sadzie cicho, cicho. Bożena Głodkowska, wiosna i moda. Pod koniec zimy wiosna wyjęła żurna listosik. W co mam się ubrać domowa, co w tym sezonie się nosi? Założyć sukienkę w kropki, a może golf, no i spodnie. Co wybrać, by być na czasie i nie wyglądać niewodnie? Torebkę wziąć czy koszyczek? Na szyję apaszkę cienką, na głowę kapelusz z piórkiem, czy lepiej beret z antenką? W tym czasie, gdzież ta wiosna, pytali wszyscy wokół. Zaspała, zapomniała, nie będzie jej w tym roku. I przyszła w zielonych rajstopach, po biednej złocistej sukience. I miała wianek z pierwiastków, a w ręce trzymała kaczeńca. Pachniała jak sklep z perfumami, wszak była calutka w kwiatach. Sypała płatkami jak deszczem i tak już została do lata. Panna Niewiadomska, ręce. Na spacerze ręka mała, dużą rękę dziś spotkała. Paluszkami się splątały i tak sobie wędrowała. Mała piąstka w dłoni dużej chce posiedzieć trochę dłużej, bo się bardzo dobrze czuje, gdy ją duża przytrzymuje. Trochę ślisko ręka mała w dużej dłoni się schowała. Przez ulicę przechodzimy, małej samej nie puścimy. Duża myśli, jak przyjemnie, gdy tak mała wierzy we mnie. Jak to miło tak wędrować i się małą opiekować. A gdy miną długie lata, posiwieje trochę tata, dłonie znowu się spotkają. Młode, stare przytrzymają. Trochę ślisko ręka stara w młodej dłoni się schowała. Przez ulicę przechodzimy, starszej samej nie puścimy. Te spacery uczą nas, że choć szybko mija czas, nasze ręce się trzymają, zawsze wtedy, gdy kochają. Hanna Niewiadomska, grzebień. Czyta grzebień ogłoszenie, chore zęby w zdrowe zmieni. Czy się kacze, czy trzonowe, zaraz zmieni je na nowe. Podpisane jest dentysta.
To jest sprawa oczywista, że od zębów jest dentysta. Spojrzał grzebień do lusterka. Tu ubytek, tam usterka. Do lekarza ruszyć muszę, bo do jutra się wykruszę. Zęby pastą wyszorował, szczotkę do kieszeni schował. Poszedł szybko do dentysty, wymuskany, piękny, czysty. Stomatolog patrzy blady, wiertło schował do szuflady. Oj, grzebieniu, straszna bieda, tobą już się czesać nie da. Zębów 5 ma zwichrowanych, 18 wyłamanych. Trudne będą me starania, jesteś taki zaniedbania. Jeśli zębów masz tak wiele, myję co dzień, nie w niedzielę. Będą wtedy zawsze zdrowe, do czesania głów gotowe. Dorota Gelner, tajemnica. To tajemnica moja i brata. My razem z bratem umiemy latać. Gdy noc przysiada na naszym łóżku, lecimy w górę z miękką poduszką. Budzimy nocne duchy i strachy. Ścieramy kurze z najwyższej szafy. Na żyrandolu siedzimy chwilę, tak jak dwa ptaki lub dwa motyle. Lecz gdy słyszymy, że idzie mama, spruwamy na dół w naszych piżamach. Jolanta Heller, strachy. Po suficie i po ścianie chodzą dziwne niesłychanie. Strachy straszne, strachy złe i okropnie straszą mnie. Ła! Mamy takie długie nogi, od sufitu do podłogi, długie nogi, długie ręce. Chyba zamknę się w łazience, albo lepiej w przedpokoju. Oj, zostawcie mnie w spokoju! Kto zobaczy nas z daleka, głośno wrzeszczy i ucieka. Czasem nawet kapcie gubi, no bo strachów nikt nie lubi. My tupiemy i kichamy, prędko, prędko leć do mamy. My jesteśmy bardzo złe, czy się boisz? Wcale nie, bo jesteście wymyślone z tyłu, z boku, z każdej strony. Zaraz mocno klasnę w ręce i nie będzie strachów więcej. Zaraz tupnę lewą nogą i gdzie strachy? Pod podłogą. Kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za pulsz pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Za nas to się jadło, co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz, klejczyk i basta. Broń Boże, kiełbaski, słoninki lub ciasta. Myszki nie można, zapyta koteczek. Choć lub Staszka małego, choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. Leżał kuteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się z wami, dzieteczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże. Ksiądz Jan Twardowski, mamusia. Święty Józef załamał ręce. Denerwują się w niebie święci. Teraz idą już trzej mężczyzn. Lecz uczeni, doktorzy, docenci. Teraz wszystko całkiem inaczej. To, co stare, odeszło, minęło. Zamiast złota niosą dolary. Zamiast kadzidła komputer.
nie zabawi, bo mamusia wciąż ta sama. Zora Bozią, pożegnanie z dziadem. Mój dziadzio z Kalinowic miał drzewa wielorosłe, z czarnymi wisienkami, żublami i strachem. Mój dziadzio miał rabarbar, maliny i grządki i domek murowany własnymi rękami. Nie łamcie mi gałązek, napominał wdowin, a wróble napominał kolorowy łaszek. Gdy zerwał się z patyczka strach, by zamieszkać z nami, wtedy każdym wróbelkiem był nasz dobry dziadek. I teraz, gdy go nie ma, jest taki malutki, że mieści się w zielonym liściu rabarbaru, a także w pestce wiśni i badyluany. I wciąż jest taki wielki, że pełno go w domach murowany, po świecie innymi rękami. Julian Tuwim, gdyby ze wszystkich na świecie drzew zrobić jedno olbrzymie drzewo, jedno drzewo pod same niebo, gdyby ze wszystkich na świecie rzek zrobić taką rzekę, że jeden brzeg byłby milion mil od drugiego, a głęboką, że coś strasznego. Gdyby ze wszystkich na świecie małp zrobić jedną małpę nad małpą. Taką małpę, że ten, co chciałby spojrzeć na nią choć jeden raz, musiałby patrzeć przez cały czas. Całe życie musiałby patrzeć i co najmniej 1000 lat żyć. I gdyby ta małpa aż spod nieba zeskoczyła z tego drzewa do tej rzeki, tej największej i najszerszej i najgłębszej, takiej, że jej nigdy nie obejmie ludzki mózg, jaki to byłby, jaki to byłby, jaki to byłby bluzg. Kuli Słowacki, pomocniku Zok i Bogunki. Niechaj mnie Zośka wierszy nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, każdy trafi po wierszy Zośki. Każda jej gwiazdka piosenkę zanudzi, mi kwiat przykwitnie, mi gwiazdeczka zleci. Słuchaj, to są najlepsi drogi. Jazdy błękitne kreteczki czyną, będę ci całe kolnacy skład. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłem lepiej. Tam, gdzie ich twych serca, ale tłumy, byłem jej nigdy się zaszczęści. Dzisiaj daleko pojechałem z gości i nadal nie nas nie szczęśli wyglądał. Przywieź mi coś z tamtych drzew światłości, przywieź mi coś z tamtych kwiatów. Bo mi naprawdę od nas potrzeba, już mi być stary, taką jak mój mój. Joanna Chłopizicka, koniec matki. Jeszcze cierpij, ale zaraz będzie zmyśl. Teraz właśnie jest najwięcej grzybów w leśni. Tylko trzeba z domu wyjść na nic, bo najmilsze wczesne wstawanie. Pód wielka, poranna i rozkwitła, błyszczy prawie czynie. I to się pamięta długo potem, chociaż się w mieście sporo potem. Bo wszystko jest już pod śniegiem i śromem, i pod wszystkich żywych i dawno wiedzą. Roman Pisarski, przyjemna lekcja. Przyznali się wszyscy razem, że koń tylko jest wyrazem. Lecz koń ciągnie tym zdaniem, chociaż proste niesłychanie. Chcę je rozwinąć, powiedział Józef. No i napisał, koń ciągnie wózek. Staszek popatrzył, pokręcił głową i zaczął pisać zdanie na nowo. Koń ciągnie wózek z wielkim hałasem. A sprytny Heniek dodał tymczasem, koń ciągnie wózek z wielkim hałasem po kamienistej drodze pod lasem. Więcej, rzekł Staszek, pisać się nie da, bo mi się właśnie skończyła kreda. Dumny, że zdanie się rozwinęło, zręcznie zakończył kropką swe dzieło. Na takich lekcjach czas miło płynie. Kto nam to zdanie dalej rozwinie? Leszek Suli Maciuń Dziewicki, mały pisarz. To się bardzo rzadko zdarza, by w rodzinie mieć pisarza, który pisze długie listy, jak recepty okulisty. Pisarz to jak dzikie zwierzę. Dobry temat w mig dobierze. Jeśli sprawa jest ciekawa, słowa płyną mu z rękawa.
Słowo, zdanie, trzecie, czwarte, a te zdania tworzą szpalty. Szpalty zapełniają strony, póki wątek nieskończony. Wielki potok informacji, jakby dostał grawitacji. Z nurtem wiadomości goni, jak perlisty pot po skroni. Czasem pustka jedna w głowie, coś zacięło się na słowie. W mig odpływa wena cała, a na papier płynie hała. Tak więc, zanim to się stanie, pisarz kończy swoje zdanie. Kropka wieńczy dzieło całe, czasem duże, czasem małe. Krzysztof Lisowski, Stworzenie świata. Z balkonu było widać, jak powstaje świat. Słońce z zarośliwą wozu nosiło głowę. Cień czterech topoli kładły się na strumień. Poniżej wodospadu rysowały most. Wtedy mgła uchodziła wyżej ku obłokom. Ukazywały się ostrze i prostokąty gór. I z nich istniały barwy, jedne po drugie, świeże i przezroczyste, z werniksem rosy. Wyżej na miedzy stawało się drzewo, od pnia pomiędzy zbożem, aż po najwyższe listki, bez cech indywidualnych, lecz na pewno drzewo. Wokół którego trzy brązowe klamki znaczyły, że w chwilę później stworzono zwierzęta. Dalej były już góry z gęstą sierścią lasu i wyraźniała kreska, jaką Bóg oddziela niebo od ziemi, światło od ciemności. Tak wyglądało, jakby wielki cyrkiel, jednym ramieniem wbity tuż obok, a drugie ramię zatoczyło okrąg. A gdyby spojrzeć z zewnątrz, w środek tego koła, przed domem stało uśmiechnięte dziecko. Sprawdzało, jak powstają szelesty wśród roślin. Skąd wierzę w imię wiatru poruszenia? Dorota Werner wierzy. Dość mam mycia tych talerzy. Wyprowadzam się do wieży. W niej się zamknę na 100 lat. Niech talerze zmyje brat. Wymyśliłam prędko wieżę, a w tej wieży nietoperze. Dzikim bluszczem ją oplotą. No i wchodzę. Gdzie? Do środka. Choć na dworze jasny dzień, wieży mnie otulił cień. I nietoperz cały z bluszu przemknął koło moich uszu. O, przede mną schodki kręte. Sprawdzę, co jest za zakrętem. Nagle co to? Powiał wiatr. Welon mi na głowę spadł. Welon dziwny odrobinę. Przypomina pajęczynę. Idę sobie w tym welonie. Za zakrętem świeczka płonie. To nie świeczka, to okienko. Świeci w mroku smugą cienką. Co to? Kto tam w kącie stoi? Może to jest rycerz w zbroi? Przestraszyłam się okropnie. Przeskoczyłam 4 stopnie. I zrobiło mi się miło, bo rycerza tam nie było. Przeskoczyłam stopnie 3, patrzę, coś dookoła lśni. Czy to perły lśnią na schodach? Nie, to z murów kapie woda. Nagle słyszę, coś chrobocze. Błyszczą wkoło czyjeś oczy. Cienie płaszczą się na ścianach. Szkoda, że tu przyszłam sama. Gdybym lalkę z sobą miała, lalka by się za mnie bała. Przeszłam schodków 130, bo się tyle w wieży mieści.
A gdy już na górze byłam, nagle brata zobaczyłam. Co brat robi w mojej wieży? Czy też nie chciał myć talerzy? Morska, kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć? Tego nie robi się kotu. Bo co począć ma kot w pustym mieszkaniu? Drapiewać na ściany, ocierać między meblami. Niby nic tu niezmienione, a jednak pozamieniane. Niby nieprzesunięte, a jednak rozsuwane. I lampa wieczorami już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie ten. Ręka, co kładzie rybazowy talerzyk, także mi ta, co kładę. Coś się tu nie zaczyna o swojej zwykłej porze. Coś się nie odbywa tak, jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało, przez półki przebiegło. Znało się pod dywan i sprawdziło. Nagle złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać. Niech no tylko wróci. Niech no się pokaże. Już on się dowie, że tak z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało. Pomalutku, na bardzo obrażonych łapach. I żadnych skoków i pisków na początek. Jeremi Przybora w kawiarence sutra. Kawiarence sułtan, przed panią róża żółta, a obok pan, co miał tę różę i pani dał. Pajączek wyszedł z róży, bo zapar go odurzył. Pijany jakby krzynkę, snując panieczynkę, co tym związała ręce przy stolik w kawiarence. Sam nie wpadł w kem, widziałam to, więc wiem. I już ten pan i pani zostali w tej kawiarni. Bo gdyby nie zostali, to by trumnic zerwali. Na kształt anioła stróża, właściciel ich odkurza. Jeść dalej im i pić. I tak powinno być. Gdy kiedyś przy księżycu spędzisz tą ulicą, gdzie kawiarenka sułtan, wstąp na którym pół tam, zobaczyć, czy ten pan i pani wciąż pisali. Sto innych spraw masz, ale to jest ważna rzecz. Czy w kawiarence sułtan przy pani róża żółta? Czy obok pan, co miał tę różę, pani dał? Czy oni jeszcze tam są? Wanda Chotowska, motyl. Szarych miasta, szary B, szary as. Szarych miasta, szary dym, aż do nieba. Nie ma miejsca dla motyli w szarych miastach. A tak mało, tak niewiele im potrzeba. Taki motyl, to ma skromne wymagania. Nie je masła, ani mięsa, ani chleba. Nie potrzeba mu mieszkania i ubrania. I inwestować w niego wcale nie potrzeba. Ludzie mówią, że to tylko zwykły owad. A to przecież to krainy czarów bilet, wstęp do bajki i przygoda kolorowa. Więc pomyślcie o motylach choć przez chwilę. Dla motyli trzeba miejsce zrobić w miastach i odkurzyć zakurzony błękit nieba, żeby słońcem i kwiatami zakwitł asfalt. Tylko tyle i nic więcej już nie trzeba. Julian Tubin, miejscowa olimpiadka z tutejszym krytyki. Spotkali się w święto, o 5:00 przed kinem. Miejscowa idiotka z tutejszym kretynem. Tutejsza idiotko, rzekł kretyn miejscowy. Czy pragniesz pójść ze mną na film przebojowy? Tutejsza kretynka odrzekła. Z ochotą, ale powiem cię, kocham, tutejszy idioto. Więc kretyn miejscowy uśmiechnął się słodko i poszedł do kina z tutejszą idiotką. Na miłym macaniu spłynęła godzinka i była szczęśliwa miejscowa kretynka. Aż wreszcie szepnęła, kretynie tutejszy, ten film, mam wrażenie, jest coraz nudniejszy. Więc poszli na sznycę, na mebel, na winko, miejscowy idiota z tutejszą kretynką.
następnie się z wami w uścisku zmysłowym tutejsza idiotka z kretynem wysoką. W ten sposób dorobią się córki lub syna. Idioty, idiotki, kretynki, kretyna, że znowu się mogli spotykać przed kinem. Miejscowa idiotka z tutejszym kretynem. Maria Styczewska. Wisława Szymowska, cebula. Co innego cebula? Ona nie ma wnętrzności. Jest sobą na wskroś cebula do stopnia cebuliczności. Cebulasta na zewnątrz, cebulowa do rdzenia, mogłaby wejrzeć w siebie cebula bez przerażenia. W nas obczyzna i dzikość, ledwie skórą przykryta. Inferno w nas interne, anatomia gwałtowna, a w cebuli? Cebula, niepokrętnej ruchu. Ona wielokroć naga, do głębi i tym podobna. Byt niesprzeczny cebula, udany cebula stwór. W jednej po prostu druga, większej mniejsza zawarta, a w kolejnej następna, czyli trzecia i czwarta. Dośrodkowa fuga, echo, służony chór. Cebula, to ja rozumiem, najnadobniejszy brzuch świata. Sam się aureolami na własną chwałę wklad. W nas tłuszcze, nerwy, żyły, śluzy i sekretności. Jest nam odmówiony idiotyzm doskonałości. Juliusz Słowacki, chyba. Smutny mój Boże. Dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą. Przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą. Choć mi tak niebo wyzłocisz i morze, smutno mi, Boże. Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy tużem i dosyty. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitną. Ale przed Tobą dłoń w serca otworzę. Smutno mi, Boże. Jako na matki odejście się żali, mała dziecina, tak ja płaczu bliski, patrząc na słońce, co mi rzuca z fali ostatnie błyski. Choć wiem, że jutro błyśnie nowe zorze, smutno mi, Boże. Dzisiaj na wielkim morzu obłąkany, 100 mil od brzegu i 100 mil przed brzegiem, widziałem lotne w powietrzu bociany, długim szelem, że mnie znał kiedyś na polskim ugorze, smutno mi, Boże. Żem często dumał nad mogiłą ludzi, żem prawie nie znał rodzinnego domu, żem był jak pielgrzym, co się w drodze kłóci przy blaskach grobu. Że nie wiem, gdzie się w mogiłę położę. Smutno mi, Boże. Ty będziesz widział moje białe kości, strasznie oddane kolumnowym czołom, ale jest jako człowiek, co zazdrości, nogi popiony. Więc, że mieć będę niespokojne łoże, smutno mi, Boże. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się za mnie codziennie, a ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie. Więc, że modlitwa dziecka nic nie może, smutno mi, Boże. Na tęczę blasków, którą tak ogromnie anieli Twoi w niebie rozpostali. Nowi gdzieś ludzie w stolach będą po mnie patrzący. Im się przed moją nicością ukorzę, smutno. Cicho, cicho, nie budźmy śpiącej wody w kotlinie. Lekko z wiatrem zapląsy.
jak poprzez tworzu głębinie. Okręcamy się z tego naokoło księżyca. Co nam dalej przeźrocze, niechaj stańczą blasków nasyca. I potok szmer, co toną w jeziorze. I lin szumu powiewne, co w smerkowym szept Boże. Pijmy kwiatów woni rzeźbą, co na zboczach gór kwitną. Dźwięczne, barwne i wonne w głąb zlatują błękitną. Cicho, cicho, nie budźmy z pszczącej wody w kotlinie. Lekko z wiatrem pląsajmy poprzez tworu w głębinie. Oto gwiazdę, co leci, lećmy chwycić w ramiona. Lećmy, lećmy je żegnać, zanim spadnie i skona. Puchem mlecza się bawmy, idźmy błoną przeźrocza. I znów pierzem puszystym, co w powietrzu krąg toczą. Nietoperza ścigajmy, co po cichu tak leci, i jak my same i wnikły oplatajmy go sieci. Z szczytu na szczyt przerzućmy się jak mosty wiszące. Gwiazd promienie nie przybiją mostów tych końce. A wiatr niech uciszony na nich odpocznie. I zanim zerwie ich spokojnie spocznie. Ludwik Jerzy Kern o rodzicach. Dzieci, nie czas dziś na kawały i na żarty płoche. Dziś sobie o rodzicach pogadamy trochę. Zwykle bywa ich para, o ile się nie mylę. A jak się porozwodzą jest dwa razy tyle. Zazwyczaj są małżeństwem, żeby nie rzec rzadka. Żeńska część rodziców nazywa się matka. Ona wiąże życie z konkretnym mą ojcem. Męską część rodziców nazywana ojcem. Matka, gdy was rodziła, pragnęła być tatą, a za to tato był pod dobrą datą. Potem wspólnie stwierdzili, wpatrując się w dziecię, że dotąd piękniejszego nie było na świecie. Nie skaczcie, spokój, nie czujcie się jak w niebie. W gruncie rzeczy was chwaląc, wychwalają siebie. Jeśli ojciec ci schlebił, to skąd się to wzięło? Stąd, że jesteś cudowny, boś ty jego dzieło. Bardzo dziwni w tych sprawach są ludzie dorośli. Matka także ma słabość do swojej latorośli. I oto fantastyczny punkt wyjściowy macie. Trzeba umieć wygrywać mamę przeciw tacie. Głupie dziecko przegapia ten moment, a liści mądre ma z niego radość i liczne korzyści. Połowa twych rodziców jest bowiem zawsze gotowa mieć inne zdanie niż druga połowa. Nie bierzcie strony ojca, ani strony matki. Najlepiej być bezstronnym, moje drogie dziadki. A w ogóle to rodziców trzeba trzymać ostro. Jak masz brata, to z bratem. Jak siostrę, to z siostrą. Bo inaczej rozpuszczą się do takich granic, że są gotowi dzieciom nie pozwolić na nic. Bolesław Leśmian, Urszula Kochanowska. Gdy po śmierci w niebiosów przybyła Moskowie, długo patrzał na mnie i głaskał po głowie. Zbliż się do mnie, Urszulo. Poglądasz jak żywa. Zrobię dla cię, co zechcesz, byś była szczęśliwa. Zrób tak, Boże, szepnęłam. By w niebie twoich krasie
Wszystko było tak samo jak tam, w Czarnolasie. I u mnie byłam zęgniona i oczy unoszę, by zbadać, czy się gniewa, że go o to proszę. Uśmiechnął się i skinął, i wnet z Bożej łaski powstał dom kubek w kubek, jak nasz, czarnolaski. I sprzęty, i donice rozkwitłego ziela, tak podobne, aż oczom straszne od wesela. I rzekł: oto są sprzęty, a oto donice. Tylko patrzeć, jak przyjdą z tęsknieni rodzice. I ja, gdy gwiazdy do snu poukładam w niebie, nieraz do drzwi zapukam, by odwiedzić ciebie. I odszedł. A ja zaraz krzątam się, jak mogę, więc nakrywam do stołu, omiakam podłogę i w suknię najróżowszą ciało przeoblekam i sen wieczny odpędzam. I czuwam. I czekam. Już świt pierwszą rozmietą złodzi się po ścianie, gdy właśnie słychać kroki do drzwi pukania. Więc zrywam się i biegnę, wiatr po niebie dzwoni, serce w piersi zamiera. Nie. To Bóg. Nie on. Tadeusz Różewicz. Warkoczek. Kiedy już wszystkie kobiety z transportu ogolono, czterech robotników miotłami zrobiono łzy, zamiatało i gromadziło włosy. Pod czystymi szybami leżą sztywne włosy uduszonych w komorach gazowych. W tych włosach są szpilki i kościany grzebienne. Prześwietla ich światło, nie rozdziela prawa. Nie dotyka ich dłoń, ani deszcz, ani usta. W wielkich skrzyniach kłębią się suche włosy uduszone. I szary warkoczek myśli ogony ze wstążeczką, w szkole niegrzecznych chłopców. Jeszcze raz. Patrycja Kielsin, Dasz Długie, Wisława Szymborska, Stopocia. Zachciało mu się szczęścia, zachciało mu się prawdy, zachciało mu się wieczności. Patrzcie go. Ledwie rozróżnił sen od jada. Ledwie domyślił się, że on to on. Ledwie wystrugał ręką z płetwy rodem szczęśliwej rakietę. Łatwy do otopienia w łóżce oceanu. Za mało nawet śmieszny, żeby pustkę śmieszyć. Oczami tylko widzi, uszami tylko słyszy. Rekordem jego mowy jest rywalunkowy. Rozumiem go nie rozum. Słowem prawie nic. Ale wolność mu w głowie, wszechwiedza i byt. Poza niemądrym mięsem. Patrzcie go. Bo przecież chyba jest. Naprawdę się wydarzy. Pod jedną z bezprowincjonalnych. Na swój sposób żywotny i wcale lepiwy. Jak na marnego wyrodka kryształu, dość poważnie zdziwiony. Jak na trudne dzieciństwo, w konieczności stada, nieźle już poszczególny. Patrzcie go. Tylko tak dalej. Dalej chodź przez chwilę. Bodaj przez niemię galaktyki małej. Niechby się wreszcie z grubsza okazało, czym będzie, skoro jest. A jest zawzięty. Zawzięty trzeba przyznać bardzo. Z tym kółkiem w nosie, w tej todze, w tym swetrze, Stopodzie. Bądź co bądź, nieboże, istny człowiek. Tadeusz Różewicz, ocalony. Mam 24 lata. Ocalony. Prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę. Miłość i nienawiść. Wróg i przyjaciel. Ciemność i światło. Człowieka tak się zawija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek. Prawda i kłamstwo. Piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednakowo waży cnota i występek. Widziałam człowieka, który był jeden występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od
Mam 24 lata. Ocalamy. Prowadzony na rzecz. Antoni Słomiński, Polska. I cóż powiedzą Tomysłowników lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi chrzan bzu kwitnący i śpiew słowików. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką i liść zabra. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczy, cierpią i wierzy. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie. Codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdzie się w każdym dobrym uczeniu. Jan Brzechwa, tak to będą umierania. Umierać trzeba z taktem, a więc dajmy na to nie wtedy, kiedy właśnie zaczyna się lato. Pomyślcie, każdy człowiek o wakacjach marzy. W górach czy na Mazurach, na słonecznej plaży i nagle ja umieram. Jest mój pogrzeb. Jak tu nie nazywać takiej śmierci wprost szczytem nie takim? Umierać trzeba z taktem. Ci, co innych cenią, nie sprawiają pogrzebów zbyt późną jesienią. Ja nie chciałbym na przykład, by ludzie zmoknięci klęli i uwłaczali mnie lub mojej pamięci. By katar czy też grypę ściągali na siebie przez to, że bawili na moim pogrzebie. Umierać trzeba z taktem. Wymaga obliczeń taka śmierć, żeby pogrzeb nie przypadł na styczeń. Lub powiedzmy na luty, gdy mrozy siarczyste mogą całkiem zniechęcić żołądną masystę. Wiosna to co innego. Nie ma lepszej pory, aby umarł taktownie człowiek ciężko chory. Na cmentarzu wesoło zielenią się drzewa, żałoba na wiosennym wietrze się rozwiewa. Śmierć zda się płatkostką, gdy wiosna ubaja. Postaram się pociągnąć do połowy maja. A my słuchamy ostatnie utwory recytatorskie, tym razem wykonanie Dominiki Orzeł. Konstanty Józefus Gałczyński, sen żołnierza. Płynie w łodzi zielonej. Ach, do domu tak blisko. Chwila jeszcze i schyli się nad córeczki kołyską. Żona zaklaszcze dłoń. Jak ptak do furtki pomknie. Zaczerwienią się mocniej na klombach pelargonie. Przy furtce pocałunki. Przy furtce łzy rzęsiste. Jak cicho córka śpi. Dzięki ci za to, Chryste. Matka zdrowa, zdrowiutka. Od wszystko podawnemu. Co było, przeminęło. Dziękować najwyższemu. Głodnyś? Nie, nie. Nie trzeba. A może chcesz herbaty? Nie, nie, daj się zapatrzeć w ciebie, w dziecko i w kwiaty. Władysław Broniewski, Monte Cassino. Nasze granice naszli znienacka. Słupy graniczne zewsząd zerwali. Idzie Kresowa, idzie Karpacka. W dymie eksplozji, w huku batalii. Nasze granice? Trzeba ich szukać w rytmie KM-ów, w chrzęście pancerzy. My już tu wiemy. Stara nauka polskich tułaczy, polskich żołnierzy. Idzie Karpacka, idzie Kresowa,
Walą armaty, trzeszczą spandały. Tu nam nie ujdzie, tu się nie schowa wróg, uzbrojony w broń doskonałą. Idzie Kresowa, idzie Karpacka, każda bojową szęszcząc maszynę. My was znajdziemy, choć po omacku, w Monte Cassino, w Monte Cassino. Wasza boska, nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby tróża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat? A może kamień? Czemu ty się zła godziną z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody. Choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Grzegorz Perszon, starszy. Ja
Janka Sprowicz. Co się to dzieje? Co się to dzieje? Co się to dzieje? Aż lękam się wyznać to komu. Wiecie, że słońce dziś rano zajrzało do mego domu? Aż lękam się wyznać to komu. Trzeba mieć odwagę do skutku. Złociste, wiecie, nasturcje zakwitły w moim ogródku. Trzeba mieć odwagę do skutku. Więc powiem wam jeszcze coś więcej. Wśród kwiatów śmiech, wiecie, rozbłysły szczere, radosne dziewczęce. Uważamy, że były nam niepotrzebne, chociażby jak
gestykulacja czy mimika, która potrzebna jest w gawędzie albo w teatrze jednego aktora. To jest jak najbardziej wskazane. No drobne wady wymowy, niektóre dzieci mają drobne wady wymowy, także to też braliśmy pod uwagę. I rytmiczność recytacji. Niektórzy recytatorzy bardzo pięknie recytowali, ale za szybko. Za szybko i to też braliśmy pod uwagę. I przerwę pomiędzy poszczególnymi utworami. Trzeba wziąć trzy oddechy, odpocząć chwilę i wtedy drugi utwór. Także my mamy takie drobne uwagi, chociaż one są bardzo ważne w recytacji. Tak jak powiedziałem, w gawędzie gestykulacja jest najbardziej potrzebna, a tutaj było to niepotrzebne, ale serdecznie dziękujemy opiekunom i wam, kochane dzieci, za przygotowanie. Brawa dla wszystkich, a na koniec. To były krótkie spostrzeżenia odnośnie występu w kategorii klasy 1-3, a pozostałe kategorie omówi pani Beata Dobrowska. Chciałam wam bardzo serdecznie pogratulować, przede wszystkim pogratulować zwycięzcom, ale wam wszystkim udziału w tym konkursie, że macie odwagę i że tak pięknie przygotowaliście wiersze. Dziękuję wam, chciałam wam powiedzieć, że dziękuję wam za ten oddech poezją i że mogliśmy się tak wsłuchiwać w te wasze przepiękne często wykonania i no, na tym polega konkurs, że jedni z was będą bardziej zadowoleni po wyjściu, drudzy mniej, ale wasza praca, wierzcie mi, nie pójdzie na marne, bo nawet chociażby dla wspomnień później po latach, że braliście udział w takim wspaniałym przedsięwzięciu, że się spotykaliście, że mogliście się nawzajem posłuchać, stworzyliście naprawdę przepiękną tutaj atmosferę i bardzo wam dziękuję też i za przepięknie wykonaną poezję śpiewaną. Także tutaj jeśli chodzi o uwagi, no to takie drobne, za cicho na przykład stajecie dzieciaczki tutaj, a to jest duża sala, trzeba mówić zawsze tak, żeby na końcu, być może nawet ja mówię za cicho, gdybym recytowała, mówiłabym tak, żeby słychać nie było na końcu sali, tak? Nawet gdyby był szmer, trzeba podnieść głos, nie można cichutko, ponieważ wtedy nawet kiedy interpretacja jest cudowna, to my po prostu nie usłyszymy tej interpretacji, tak? I jest jeszcze jeden taki dobór repertuaru. Tutaj wiele osób na tym straciło wiele punktów, bo dobór repertuaru, zawsze pani Ania na to zwracała wielką uwagę, on jest za trudny, niektóre te wiersze. Tutaj na przykład nie zdarzyło się generalnie, że dwa były za trudne. Pół na pół ratowaliście się tak, że jeden za trudny, drugi łatwiejszy. Coś do wieku, coś co dziecko rozumie, bo to widać w oczach. I jeśli dziecko nie rozumie, nie jest w stanie tego dobrze powiedzieć. Ale bardzo wam dziękujemy jeszcze raz za te wasze występy i za wasze staranie i za świetne przygotowanie. I do następnych lat myślę, że będziecie też z chęcią przyjeżdżali tutaj. A teraz przechodzimy do ogłaszania wyników. Będą dyplomy, nagrody, ale również jedną z nagród. To będzie reprezentowanie naszej gminy w eliminacjach powiatowych, które się odbędą 27 marca w Pucku. Dwójka najlepszych w każdej kategorii będzie nas reprezentowała. Będzie to 27 marca. O kategorii najniższej, klas 1-3, od wyróżnień i wtedy... I wyróżnienie w tej kategorii dla Jagody Jagulewskiej. Zacznijmy. Nagrodę wręcza pan dyrektor. Wyróżnienie dla Sabiny Tomczyk. Trzecia nagroda dla Martyny
Pawełczyk. Nagroda dla Tomasza Sokołowskiego z Rzemstrzewa. Pan Glen. W imieniu. A nie, to Dorotina. A ty masz odebrać. Tak, dziękuję. Pierwsza nagroda dla Magdaleny Bach z Rzemstrzewa. Ona wystąpiła jako pierwsza, ale zrobiła na nas olbrzymie wrażenie. Naprawdę pięknie recytowała. Dziękuję. W kategorii klas 4-6 zacznę również od wyróżnień. Wyróżnienie Karolina Miot, Szkoła Starzyna. Na kolejne wyróżnienie zasłużyła Anna Klaus Pochowa. Znaliśmy trzy wyróżnienia. Trzecie wyróżnienie Natalia Figlon-Cerwowa. Kiedyś była nawet najlepszą aktorką w teatrze na Gminie Przegrodzie. I pierwsza nagroda, jak widzicie, Jakub Lewa. Dyplomów nie ma, nie, to nie jest. Nie było napisane.
Tych emocji zwycięstwa, które
Użyłem celowo tego słowa zwycięstwa. To jest ta formuła, gdzie jednak wychodzi się ponad przeciętność. I niech to wasze podejście do samookreślenia się w